Ҫут ҫанталӑк пирӗн пуянлӑх, унпа йӑлтах йӗркеллӗ пулсассӑн ҫын та хӑйне аван туять. Ҫапах та ҫӗр-аннемӗрӗн пуласлӑхӗ этемрен чылай килет. Шупашкарта Чӑваш Енӗн Хӗрлӗ кӗнекин чӗрчунсем пайӗн иккӗмӗш томне пахаларӗҫ. Ку 2010-мӗш ҫулта кӑларнӑ ӗҫӗн малалли. Унта юлашки тапхӑрта сайра тӗл пулакан тата пӗтсе пыракан чӗрчунсем пирки ҫырса панӑ. Чӑваш Енӗн ҫӗнетнӗ Хӗрлӗ кӗнекине пахаланӑ вӑхӑтра пухӑннисене ҫак ӗҫе кӗртнӗ чӗр чунсен сӑн ӳкерчӗкӗсене кӑтартрӗҫ. Унта 229 тӗрлӗ чӗр чун кӗнӗ. Вӗсен шутӗнче 159-шӗ ҫурӑм шӑммисӗррисем, 70-шӗ ҫурӑм шӑммиллисем, ку йышра 49 тӗрлӗ вӗҫен кайӑк. Иртнӗ кӗнекепе танлаштарсан иккӗмӗш том 20 процент таран ҫӗнелнӗ. Икӗ ҫул ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр, малтан ҫӳрерӗмӗр пӗтӗм республикипе. Эп хам вӗҫен кайӑксене тӗпчетӗп. Ҫавӑнпа та мӗнле вӗҫен кайӑксене ҫӗнӗ хушӑма кӗртмелле тесе, хӑшсене кӑлармалла тесе ҫавна тӗпчерӗмӗр. Кайран вара ҫак кӗнекере ман ӗҫе вӑл карттӑсем ӳкересси. Пӗтӗм кашни чӗрчун ӑҫта мӗнле тӗл пулнӑ, ҫавсене ӑҫта ӑҫта тӗл пулнине ҫавна ӳкертӗм. Пӗтӗмпе ӗҫ 336 страницӑран тӑрать. Ӑна халӑх патне илсе ҫитерес тесе чылай ӗҫчен тӑрӑшнӑ. Ӑслӑлӑх редакторӗсем, статьясемпе сӑн ӳкерчӗксен авторӗсем, рецензентсем. Ҫывӑх вӑхӑтра унпа республикӑн библиотекисенче паллашма пулӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерствин сайтӗнче электронлӑ вариантне вулама май пур. Малашне авторсен умӗнче ҫӗнӗ тӗллев – Чӑваш Ен ҫӗрӗсен Хӗрлӗ кӗнекине тӑвасси. Анастасия Сидорова, Екатерина Ракчеева, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.